السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يفقهوا قولي. يفقهوا قولي. أما بعد. Para alim, para ulama, para kiyaè, para ghuru, para kasembhâ'ân. Wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Kiai Haji Saiful. Jhughân salèrana sè molja Kiai Ahmad. Jhughân dâ' ka sadhâjâ kiyaè-kiyaè sè laèn sè saporana ta' bisa abdhina cabisaghi asma'èpon tong-settongnga, namong ta' ngorangè rassa ta'zim abdhina dâ' ka beliau sadhâjâ. Bapa' Kapala Dhisa Juruwân Dhâjâ, salèrana sè molja Bapa' Santoso, jhughân sareng sadhâjâ parangkatèpon sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Jam'iyatul Hadrah Al-Banjari Nurul Aqidah, sareng sadhâjâ jemaah sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sahibul manzil, towan rumah sakaluwarga, salèrana sè molja Tarètan Astori sareng Nurbaini sakaluwarga è ka'dinto sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân dâ' ka sadhâjâ para rabu, para hadirin, bhâlâ tangghâ, tamo undangan, tamaso' dâri juruwân lao', insyaallah. Sè sami-sami rabu sa'at samangkèn sè sadhâjâna bâdhân kaulâ amolja'aghi. Samoghâ'â bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kacateddhâ mènangka kabulâ sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Nèngè sa'at samangkèn bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èkarsanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa areng-sareng rabu nèngè tempat ka'dinto, ghuna kaangghuy ngèstowaghi tor mabhunga dâ' ka towan rumah sakaluwarga. Samoghâ'â jhâ-ngajhâna bâdhân kaulâ dâlem kabâdâ'ân jhân-ojhân, bâdhân kaulâ teptep ghâtè rabu dâ' ka tempat ka'dinto. Samoghâ'â sabbhân-sabbhân dhindhek dâri compo' dâpa' dâ' ka tempat ka'dinto, moghâ-moghâ adhâddhiyâghiyâ sadhâjâ dhusa-dhusa èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân samoghâ'â dhâddhiyâ tambâ'ân amal ibadah sè katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat sareng salam samoghâ teptep ècabissaghiyâ dâ' ka ajunan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, salèrana sè molja Tarètan Astori sareng Nurbaini sakaluwarga è ka'dinto. Ngatorè longghu bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kalabân tojjhuwân nyo'ona tor ngemmèsa du'a barokah dâ' ka para ajunan sadhâjâ, karna alhamdulillah beliau ka'dinto ampon kaparèngan amanah sè aghung dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, aropa pottra binè' sè èparèngè asma Firzana Mardotillah. Samoghâ'â barokana du'a ajunan sadhâjâ, Adinda Firzana Mardotillah, sesuai kalabân asmana Mardotillah, orèng sè èkaridhâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â adinda ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangkat dârâjhâddhâ, èpadhâddhi na'-kana' sè molja, na'-kana' sè èkaridhâi sareng Allah dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para ajunan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, tanto bisaos sabbhân-sabbhân orèng seppo manabi kaparèngan amanah pottra lakè' otabâ binè', ka'dinto sami-sami andi' pangarep tor pangaterro pottraèpon samoghâ'â èpadhâddhi orèng molja bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ajunan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, namong kamolja'an ka'dinto manabi dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Innal izzata lillahi jami'ah." Saongghuna kamolja'an coma èkaghungè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para ajunan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sala sèttongnga sèfaddhâ Allah neng è Asmaul Husna ka'dinto bâdâ lafat An-Nur. Artèna Allah ka'dinto sombherrâ cahaya, sombherrâ tèra'. Artèna para ajunan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, manabi bâdâ lampu terro tèra'a, ka'dinto mastè kodhu sambhungngaghi. Ibarat sitrum, sering dhân kaulâ mator, ibarat sitrum, Allah ka'dinto nur, sitrum macahaya. Bâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ para' padâ'â bân lampu. Sanaossa lampuna bâdâ, coma ta' ècolokaghi dâ' ka sitrum, ta' èsambhungngaghi dâ' ka sitrum, maka pagghun ta' kèra tèra' bhunten. Ta' kèra odi'. Sanaossa lampuna semma', èdhiyâna sitrum sakalè, kèng coma ta' ècolokaghi, pagghun matè. Tadâ' tèra'na sakalè. Pajhâuwi lampuna dâri sitrum. Kèng kabellâ bâdâ èsambhungngaghi dâ' ka sitrum, ka'dinto pagghun noro' tèra'. Nah, para ajunan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, hubunganna ponapa? Hubunganna kadhi ka'dinto. Napa'a bhâi bhârângnga, tapè mon ècolokaghi dâ' ka Allah sè Maha Nur, Maha Tèra', kor ècolokaghi, sambhungngaghi, ka'dinto mastè noro' tèra'. Napa'a bhâi bhârângnga. Hatta bhârâng matè sakalè. Benda mati cè' mola. Hatta bâto sakalè. Conto misalkan sè serrèng bhâdhân kaulâ atorraghi. Neng è Mekkah ka'dinto kan bâdâ sèttong bangunan. Bangunanna ta' patè mewah, bhunten. Napa cè' pèra' dâri bâto, coba? Bâto ètata, èpabentuk segi empat. Korang lebbi sekitar 9 meter ampon. Sobung napa-napana, coma bâto ka'dinto. Coma para ajunan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sanaossa ka'dinto bâto. Tapè karna asambhung bân Allah, èkoca' Baitullah, dâlemma Allah, maka walaupun coma bâto, sadhâjâna orèng sadhunnya padâ tor pangarep sadhâjâna terro dâpa'a dâ' ka bâto sè nyamana Ka'bah ka'dinto, karna ponapa? Karna sitrumma santa' è ka'dissa'. Dhâddhi, samoghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ètakdira bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna, moghâ-moghâ padâ nèddhâ'â tana soccè Mekkah Madinah, ngalaksana'aghi hajji bân umroh sè èkatarèma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâri sakèng santa'na sitrumma bâto, walaupun coma bâto, tapè ampon asambhung bân Allah, asmana Baitullah, pasèra bhâi sè dâteng dâ' ka tempat ka'dissa', palèman ka compo'na, sanaossa orèng ta' mondhuk, ka'dinto pagghun èpènta'è du'âna. Ngèrèng nyo'ona du'âna. Orèng sè pon dâteng dhâri bâto ghâpanèka. Walaupun bâto para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi ka'dinto ta' kènèng tandhingè kalabân emmas, bhunten. Karna pernah è zaman dhimèn neng è dhaèra Yaman nèka bâdâ sèttong rato dengghi. Nèka soghi, nyamana Abraha. Dhaèra Yaman. Soghi luar biasa. Emmas saka'dinto ta' kabitong ampon. Atèna dengghi polana neng è dhaèra Yaman, ètèmbhâng neng è Mekkah, orèng abânnya'an entar ka Mekkah. Neng Yaman tadâ' orèng entara sakalè. Akhèrra beliau, rato nèka, Rato Abraha, nyoro dâ' ka sadhâjâ panglimana kaangghuy aghâbây bangonan tandhinganna Ka'bah. Èkaghâbây dhâri ponapa? Èkaghâbây dhâri emmas. Èpaghontheng, èpatingkat luar biasa. Èpangarata' ka'dinto. Namong para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saamponna bangonan sè mèghah, sè mewah ghâpanèka dhâddhi, namong tadâ' orèng sè entara ka tempat ghâpanèka sakalè. Rencanana nyaèngana Ka'bah jhâ' mola. Kèng ta' paju, bhunten. Ma' bisa, kalako mandin. Anèka pèra' ghun sè bâdâ, emmassa sè bâdâ pèra' ghun. Ngarata'na sè bâdâ pèra' ghun. Sambhungan dâ' ka Allah sè Maha Molja sobung sama sakalè. Dhâddhi sanaossa emmas sakalè, ngaratha' sakalè, èbhândhing kalabân bâto, ka'dinto sobung pana-pana. Karna neng è bâto ghâpanèka bâdâ sambhunganna dâ' ka Allah, asmana Baitullah, saèngghâna èmoljâ'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto bâto. Nah, para junjungan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mangkèn ngallè ka manossa. Manossa pasèra'a bhâi sè neng è dâlem odi'na andi' sambhungan dâ' ka Allah, odi'na asambhung dâ' ka Allah, anèka nyamana odi'na fi sabilillah. È dâlem jhâlânna Allah. Pasèra'a bhâi orèngnga, ka'dinto mastè èmoljâ'aghi, karna andi' sambhungan dâ' ka Allah. Conto. Nèka conto, pèra'. Kaangghuy abuktèyaghi jhâ' orèng sè semma' dâ' ka Allah ka'dinto èpatèra' bân Allah. Bân sampè' ka samangkèn ka'dinto tettep tèra'. Dhimèn Nabi Ibrahim alaihissalam kan andi' rajhi Siti Hajar. Pottrana kènè' nyamana Ismail. Ollè pakon dâri Allah, "È Ibrahim, bâ'na ana'na sè kènè' jârèya bân binèna Siti Hajar jârèya allè dâ' ka Mekkah." È bâkto ghâpanèka lambâ', ka'dinto zamanna Nabi Ibrahim. Ka'dinto Mekkah ka'dinto tandus. Tadâ' kampongan sakalè. Sè bâdâ pèra' ghun beddhi. Mangkana èkoca' padang pasir. Bân Nabi Ibrahim dâpa' ka ka'dissa', Siti Hajar bân Nabi Ismail èdina kadhibi'ân. Kaduwâ'ân bân na'-kana' kènè' coma. Lastarè èsabâ' palèman Nabi Ibrahim. Ma Siti Hajar sebagai binè protes ka Nabi Ibrahim. Jhâ' sè ngamangkèn, "Bâh, Ka', kaulâ ètingghâl kaduwâ'ân bân ana' nè." Neng-enneng Nabi Ibrahim. "Nèka karèna'anna sampèyan ponapa pakon dâri Allah?" Nabi Ibrahim ta' ngabâs bhunten. Sambi molar, kan. Ètanya'aghi polè, "Anèka karèna'anna sampèyan kaulâ èsabâ' kanjeng moso ana'? Napa sakèng pakon dâri Allah?" Akhèrra samponna tello kalè, Nabi Ibrahim ajâwâb, "Dâri Allah, Lè'. Mon lakar Allah sè makon dân kaulâ, Ka', bân ana' sè ghi' nyoso èpakon ambu ka'anja bân Allah, sè tadâ' kabhungka'anna sakalè, tadâ' aèngnga sakalè, kor Allah sè makon, kaulâ siap odi'â kanja. Karna kaulâ odi' terro nyambhungngaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mangkat Nabi Ibrahim. Odi' kaduwâ'ân bân na'-kana' kènè', coma. Tapè karna abâ'na aromasa jhâ' ka'dinto èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhèrra Nabi Siti Hajar è bâktona ampon nyo'on sapora, aèng soso ta' metto. È bâkto ghâpanèka aèng, ngènoma aèng, tadâ' aèng sama sakalè. Akhèrra Siti Hajar berjuang neng è kennengngan sè lakar èpakon bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkat dâri Bukit Sofa ka Bukit Marwah, alèngtèng pèttong kalè. Gara-gara ka'dinto, para junjungan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, abâ'na endâ' odi' malarat, tapè tettep fisabilillah. Abâ'na odi' neng è jhâlânna Allah, akhèrra sampè' ka samangkèn parjhâlânanna Siti Hajar dâri Sofa ka Marwah sampè' ka samangkèn ka'dinto tettep dikennang ènyamaè kalabân parjhâlânan sa'i. Dhâddhi mangkana mon orèng asa'i, orèng hajji bân umroh, lastarè tawaf bâdâ sa'i. Sa'i nèka dâri Bukit Sofa ka Bukit Marwah. Sampè' ka samangkèn, ka'dinto tettep èlèng-lèngè pèttong kalè. Ma' bisa pagghun èkennang, karna lambâ' bâdâ orèng walaupun malarat, ka'dinto nyambhungngaghi odi'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto buktè ampon. Pagghun dikennang jhâ' mola. Ngallè mangkèn dâ' ka Nabi Ibrahim bân Nabi Ismail. Saamponna Nabi Ismail ampon rajâ, sekitar omor 7 taon, bur-lebur èabâs, èpakon polè bân Allah. "È Ibrahim, ana'na bâ'na jârèya sambelli." È dâlem Al-Qur'an èpakon ka'dinto bân Allah, èpakon sambelli. Ampon ka'dinto manabi carèta'aghi lanjhâng. Totor lekkassa Nabi Ibrahim mèyos dâri dâlemma entar ka Siti Hajar bân Nabi Ismail kaangghuy alaksana'aghi pakonna Allah nyambelli pottrana. Nah, è bâkto alaksana'aghiyâ pakonna Allah fisabilillah, èco-koco bân sètan, èghudhâ jhâ' mola. Molaè dâri Siti Hajar èghudhâ kaadâ', "Eh, Siti Hajar, bâ'na tao, ana'na sè omor 7 taon, sè èghibâ bân Ibrahim satèya rowa, arowa èsambelliyâ bâ'na." Napa dhâbuna Siti Hajar? "Mon lakar tang ana' èsambelliyâ bân eppa'na bân abana, kèng karna èpakon bân Allah, bâ'na ta' osa lang-alangè sèngko'." Akhèrra èngallaghi bâto bân Siti Hajar, èpèngkal pèttong kalè. Ta' berhasil neng Siti Hajar, entar ka Nabi Ismail. "Cong, bâ'na tao, Na'? Jârèya bâ'na eppa'na ngèbâ kelkel, ngèbâ laddhing. Bâ'na sambelliyâ, bâ'na." Ngoca' sè Nabi Ismail, "Bâ, sètan. Mon lakar abâ rèya ghibâ sèngko' kaangghuy matè'è sèngko', kèng karna lakar èpakon bân Allah, arapa bâ'na noro'-noro'?" Èpèngkal pèttong kalè, gitu. Karna Nabi Ibrahim jhughân kadhi ka'dinto. Nah, gara-gara sè tello'an ka'dinto padâ-padâ kaangghuy ngosèr sètan, karna alang-langa hubunganna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' ka samangkèn pagghun dikennang ènyamaè jumroh. Bâdâ jumroh Aqabah, jumroh Ula, jumroh Wusto, èkotep pèttong kalè. Orèng hajji bân umroh. Ka'dinto èkennang bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa polana? Sadhâjâna orèng sè asambhung odi'na bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun dikennang sampè' ka samangkèn. Èkotep pèttong kalè kassa'. Sè nyamana jumroh ka'dissa'. Cara sè mangkèn, orèng mangkèn alontar jumroh. Kassa' ngotep iblis gara-gara ngaddhângana orèng sè andi' hubungan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para junjungan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkèn nèka jhâu neng è Mekkah. Sè acarèta mala ghellâ' neng è Mekkah. Mangkèn coba ngallè ka samangkèn kanjeng. Ngallè ka Jhâbâ ghâllu. Para wali-walina Allah, wali songo ka'dissa'. Ka'dissa' ma' sampè' ka samangkèn èziaraè. Kaulâ kan onèng di antarana polana ollè tello arè ka samangkèn. Bâdâ orèng jhuruwân lao' ka compo'. Mènta pottrana, "Bâi, bâk ta' kamma? Ziarah kè wali songo kè." Ta' onèng mangkèn dâteng mantan kèya. Ziarah wali songo ka'dissa' ma' bisa sampè' ka samangkèn èziaraè bân orèng. Napa kèra-kèra rahasiana? Karna di antara wali songo nèka è dâlem odi'na coma terro ngajâgâ masyarakat, ngajâgâ wargana kaangghuy tettep dhâddhi orèng sè asambhung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna berjuang tor berjuang, akhèrra sampè' ka samangkèn dikennang pagghun. Bânnya' orèng adu'aaghi. È Jhâbâ, mangkèn toron sakonè' ka Madhurâ, ka Sumenep. Neng è daerah tèmoranna Sumenep. Tèmoranna Sumenep. Ka'dissa' dhimèn bâdâ orèng soleh. Bhunten, ghi' laèn, ghi' ta' bhâkal bhâru bângkèn. Bukan tèmoranna Sumenep. Dimana bi dâri Bhâpora kassa' ka Sumenep, è tèmoranna sakonè'. È ka'dissa' dhimèn bâdâ orèng soleh, tamaso' walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tojjhuwânna neng è dâlem odi' coma ngajâgâ masyarakat sopajâ tamba dhâddhi semma' dâ' ka Pangèran. Sopajâ tèra' andi' sambhungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra ponapa? È bâkto ghâpanèka masyarakat sè ghi' ta' Islam, ka'dinto èsemma'è bân beliau, orèng sè molja nèka, èsemma'è, èsemma'è, akhèrra pas masyarakat semma' ka kèyaè ghâpanèka. Nah, è bâktona semma', pas buru èjhâri syahadat kaangghuy maso' Islam. Saamponna lastarè èjhâri syahadat bân kèyaè nèka sè mola, maka bân beliau èdhâbuwi, "Mon terro samporna'a syahadatta Islamma, maka bâ'na kakabbhi rèya sè terro maso'a Islam, arèya kodhu mandi." Dhâddhi, lakar neng è dâlem aghâma nèka, mon bâdâ orèng ta' Islam, orèng kafir misalkan, Hindu, Buddha, terro maso'a Islam, maka sonnat ka'dinto mandi. Karna bânnya' è bâkto ghâpanèka sè maso'a Islam, akhèrra kèyaè ghâpanèka aghâbây somor sasanga'. Neng è laona Sumenep, è tèmorra Sumenep, aghâbây somor sasanga'. Pon. Ampon karna bânnya' sè maso' Islam, akhèrra pas èpandi'i. Èpandi'i ka'dinto nyamana dâlem bahasa laènna èkoca' adus. Bahasa Jhâbâna adus, kan? Nah, karna orèng bânnya' sè adus dâ' ka ghâpanèka, sè bânnya' sè adus sè mola'a, saèngghâna kèyaè ka'dinto èkennal kalabân nyama Sunan Padusan. Paadusan maksodda. Sunan sè ngadusi orèng-orèng sè ta' Islam sopajâ maso' Islam. Nah, para junjungan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karna somorra sasanga', somor nèka dâlem bahasa laèn èkoca' parèghi. Parèghi sasanga' èsingkat dhâddhi Parsanga. Akhèrra pas dhâddhi Dhisa Parsanga. Ka'dissa' sadhâjâna ka'dinto orèng-orèng sè asambhung dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' orèng sè aziarah dâ' ka ka'dissa'. Anapa bâ'na andi' sambhungan bân Dzat sè Maha Tèra'? Akhèrra noro' tèra'. Terakhir. Nèka kaangghuy mabuktè jhâ' mola. Nah, para junjungan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è Gheppora Tèmor. Gheppora Tèmor. Gheppora Tèmor nèka dhimèn bâdâ sèttong sayyid, asmana Sayyid Yahya. Bâdâ sè adhâbuwâghi Syekh Mahfud nyamana. Ongghuna sèttong orèng ka'dinto, antara Sayyid Yahya bân Syekh Mahfud. Ka'dinto andi' santrè, neng è Gheppora Tèmor andi' santrè. Molang jhâ' mola. Molang, molang, molang. Karna alèm, Sayyid Yahya nèka karna alèm, otabâ Syekh Mahfud nèka karna alèm, akhèrra bân Rato Sumenep èdhikanè. Dâpa' ka karaton, èdhâbuwi moso Rato Sumenep. "Empèyan, Kè, Sayyid Yahya, empèyan èpènta'a kaulâ èpadhâddhiyâ hakim è ka'dinto. Karna sampèyan orèng alèm. Èpadhâddhiyâ hakim, kaangghuy motos parkara." Napa dhâbuna Sayyid Yahya nèka, kèyaè ka'dinto? "Saporana, Rato, abdhina ghi' terro aistikharah dhimèn." Manabi kèra bhâghus abdhina nerrossaghiyâ dhâbuèpon ajunan, manabi ta' bhâghus nyo'on sapora. Iyâlah, lagghu' bân ko' bâ'na. Dâ'enjâ polè. Akhèrra palèman ka dâlemma, ka Gapura Tèmor, aistikharah. Saampon aistikharah, neng è dâlem hasèlla ta' bhâghus. Ampon, artèna neng è dâlem dhâbuna kassa' hasèl istikharana, bâ'na la jhâ' dhâddhi hakim, bâ'na andi' santrè. Dhâggi' bâ'na mon dhâddhi hakim, santrèna dhâggi' nèdina moso bâ'na. Akhèrra ampon para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi acabis polè ka Rato. Saporana, Rato, abdhina hasèl istikharah ta' nyaman malemma. Dhâddhi nyo'on sapora, abdhina bânnya' santrè, amanah dhâri para orèng seppona, bân ka'dinto abdhina sè ngèngon. Dhâddhi nyo'on sapora abdhina ta' bisa memenuhi pakon ajunan kaangghuy dhâddhi hakim. Akhèrra Rato duka. È bâkto ghâpanèka para'-para' nèmor. È bâkto Rato duka, è budiyânna istana, istana Rato kassa', è diyâ'na pamandiyan kassa'. Kassa' è budiyânna bâdâ ghentong rajâ. Ghentong rajâ. Ka'dinto tempatta aèng lakar. Tempatta aèng kaangghuy sadhâjâna orèng istana. È bâkto ghâpanèka Rato duka pas langsung adhâbu, "Karna bâ'na ta' endâ' ka tang parènta, maka bâ'na sèngko' èokoma bân ko' satèya." Ponapa ka'dinto, Rato? Ghentong sè rajâ, arowa kerrèng satèya, adâ' essèna sakalè, karna nèmor lakar. Engko' ta' taowa, mènta'a tolong essèyaghi. Pas sampè' possa', bilâ la possa', berarti okomanna bâ'na marè. Akhèrra ampon para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, pas entar sè Sayyid Yahya ka'dinto, dâ' ka diyâ'na ghentong, rajâ ghentong apa. Ètengghu ghi' lakar kerrèng. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi ampon. Karna orèngnga semma' dâ' ka Allah, ca'èpon dâlem atèna, "Engko' ta' endâ' dhâddhi hakim karna engko' andi' santrè. Engko' madâpa' èlmona Allah. Engko' terro nyambhungngaghi santrè dâ' ka Allah. Dhâddhi sèngko' satèya mènta'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bârâmma sè kèra-kèra ghentong rèya aessè aèng." Jhâ' bâkto ghâpanèka kerrèng, sobung aèng sakalè. Akhèrra solat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâjâng, aparnyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem riwayat, ka'dinto ondhem pas neng è attasanna ghentong panèka ondhem santa'an. Saghentонgan pèra' ondhemma ghâpanèka. Pas ojhân terros, kan. Neng è sekitarra ta' ojhân sama sakalè. Pas neng attasna ghentong. Ojhân terros sampè' aèng ka'dinto lowa, kan. Lowa pas lèbât neng è adâ'ânna istana, kassa'. Takerjhât sè rato, kan. Adhu, dimma bâdâ aèng? Jhâ' arèya satèya mosèm nèmor. Akhèrra soro tèngghu ka papatè, samponna tèngghu, ternyata ghentong ampon lowas ampon. Akhèrra, ma' bisa lowas, coba olok karo, anu, ro, sapa kèyaè, ro. Akhèrra èdhikanè. Akhèrra samponna èdhikanè, ètanya'aghi moso kèyaè, kan. Ma' bisa ghentong rowa, bisa possa', bârâmma carètana sampèyan? Akhèrra pas aberri' tao, èngghi. Jhâ' dhân kaulâ lakar nyo'on sapora, nolak pakonna ajunan kèng karna dhân kaulâ ka'dinto terro nyambhungngaghi santrè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi makana dhân kaulâ nyo'on dâ' ka Allah sopajâ ponapa sè èpakonnaghi ajunan ètekkanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra karna mandhi lèsanna pas bân rato èkoca' bibir pedis. Dâlem bahasa Jhâbâna, lambè cabè. Makana kadhâng èkoca' beliau samponna palèman dâ' ka Gapura Tèmor, èkoca' lambi cabbi. Lambi nèka artèna bibir, bahasa Jhâbâna lambè. Cabbi nèka èngghi cabè. Maksodda ma' koca', napa, ma' koca' bibir pedis, karna Sayyid Yahya nèka bilâ karè nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' katolak sama sakalè. Dhâddhi artèna mandhi, bibirra mandhi. Lèsanna mandhi. Makana dhisa ghâpanèka, saamponna sè mola'a èayomi moso Sayyid Yahya, akhèrra pas dhâddhi nyamana Dhisa Lambi Cabbi. Sampè' ka samangkèn bânnya' pesantrenna. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon karna bânnya' santrèna, akhèrra beliau bâdâ santrè dâri daerah Lombang. Lombang kassa' entar acabis. "Kèyaè, nyo'on abdhina, Kèyaè, neng è compo' bânnya' ma'siyat, Kèyaè. Bânnya' orèng nom-ènoman ka'dinto, Kèyaè. Bânnya' orèng ka'dinto amaèn nè'-binè'an ka'dinto, Kèyaè. Dhâddhi nyo'ona dâ' ka ajunan, nyo'ona parèngè dakwah è compo'." Akhèrra mangkat sè kèyaè ka'dinto. Sè Kèyaè Lambi Cabbi nèka mangkat. Mangkat entar ka Lombang, samponna kassa' èngghi berjuang nèka kassa' adakwah. Bârâmma kèra-kèra sè ingin mengentaskan orèng sè asalla ngènom ta' ngènoma. Orèng sè asalla ama'siyat sè ta' ama'siyata. Akhèrra beliau sampè' sèdhâ-sèdhâ è ka'dissa'. Karna beliau sèdhâ è ka'dissa', bân orèng-orèng lebbi èkennal ghentong sè ghellâ' kassa'. Ghentong sè rajâ, sè pas kerrèng, ghentong nèka dâlem bahasa Jhâbâna nyamana gorang, kerrèng nèka bahasa Jhâbâna garing. Saèngghâna pas èkennal kalabân Bhuju' Gorang Garing. Ka'dinto sadhâjâna riwayat sè ka'dinto orèng-orèng sè nyambhung abâ'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bisa sampè' ka samangkèn bânnya' orèng sè acabis karna tèra' abâ'na terro nyambhiyângnga odi'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' ka samangkèn pagghun tèra', bânnya' orèng ka'dinto sè acabis dâ' kassa'. Nah, makana para ajunan sè bâdân kaulâ molja'aghi, sobung laèn. Dhâddhi, maksod sè bâdân kaulâ nyarèta'aghi ka'dinto sesuai kalabân asmana Adinda Firzana Mardotillah. Orèng bâbinè' sè èkaridhâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ adinda ka'dinto, khusussa umumma bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ sadhâjâna dhâddhi orèng sè èkaridhâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ros-terrosan bisa nyambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi' neng è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna sadhâjâna padâ dhâddhi orèng tèra' fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا يا الله من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا وإيمانا كاملا وولدا صالحا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم طول عمرنا يا الله في طاعتك، وصح أجسادنا، ونور قلوبنا، وثبت إيماننا، واقض جميع حاجاتنا، واقض جميع حاجاتنا، واقض جميع حاجاتنا، خصوصا لفرزنا مرضاة الله. اللهم اجعلها ابنة صالحة. اللهم اجعلها ابنة مطيعة لله ولرسوله. اللهم اجعلها ابنة مرضية. اللهم اجعلها ابنة نافعة للناس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من عبادك الصالحين، واجعلنا وإياهم من أهل الإيمان، واجعلنا وإياهم من أهل التقوى، واجعلنا وإياهم يا الله من أهل الجنة، وارزقنا وإياهم حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, atas sadhâjâ kacangkolan ator nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.